no? Jago apa no? Amel. Ada nak Amel no? Ada nunjuk. Paang Joy. Durian param kiro ya mah. Dia angko mimpi siang hari yang mah. Apa masalah? Menggigau nampak dari tadi mah. Anak den Joy, anak den. Amel. Nan mirip nikah di lah tu. Indah. Aku ada cerita kang ah. Ngosol ya bapak mentu. Ayolah. Hari pagi urang babi dua tarui kamu warung rabab dioso cari tomaswa iko tak jadi bana jadi riambo matuane Kisah penuh. yoi Superman baca kak jojet li de ula barabui buah durian iko laki sama membuat den sakit hati nan indah bisa den lupakan. Ini parah nih. Iko ndak parah lai ala kronis nandi sabui nandi baritokan tumpak kapado diri ambo ado kawan ambo nan banamo iyo sawal kawan akrab ambo bana kami laba kawan semanjak dari kete Samo-samo sekolah dari SD sampai sekolah SMP. Samo-sama pulo kami ndak menyambung ke SMA. Ko akrab ambo ojo sawal nan kadibilang kami bagaikan lapek ju daunnya. Ba umpamo kantu jo ayeliu. Kemana kami pergi selalu seiring sejalan ke ilir kemudi. Kami samo-samo main layang-layang sarato samo-samo mancilo ayam orang. Pada suatu hari ketika tu kami sedang duduk santai berdua justi sawal di tepi banda sambil menikmati makan kuaci. Sawal bakato kebake ambo, oi pono danga dewa ang pono ramba-ramba sika duduk di banda tolong iliakan. Danga dewa ang pono sambil duduk iko pralubana ambo katokan. Apa tuh friend? Rencana ambo besok pagi pono jam sebalik ambo kabarangke kamarantau ke Jakarta. Tiket auto NPM ala dan Bali secara online. Aden kau tinggal naik auto saja. Aden coba pulau madu nasib kerantau orang pono. Untung lek kata bangkit batang tarandam. Aden sukses menjadi orkai. Orkai itu tuh. Bawa angko kurang gaul bana. Orkai itu mukasihnya orang kaya. Oh, bak nantun. Mendanga sawal bakato seruputu aden ko langsung takajui alias sok menjawe ambo ketiko tu. Bako mendadak dandut saja bayi. Alau ang pikirkan secara matang. Bakato sawal ketiko tu. Allah pono, Allah ambo inok manuangkan selama 3 bulan 10 hari. Untuk itu ambo telah putuskan ambo harus pai marantau. Daripada aden jadi kebaji orang di kampung, biarlah kampung aden tinggalkan. Alhamdulillah pono untuk modal merantau aden dapat sponsor dari ama aden. 1 buah kalung emas dengan berat 20 gram. Sarato sapasang subang adi aden dan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Sah. Keberapa engkau menitang kok? Sorry bro, tadi aden kurang konsentrasi. Bakato ambo ketiko tu bakesi sawal. Ini ba itulah dewa awal. Ko iya waang kabarangke biswa ke Jakarta. Dari aden yo indah ado sebagai alahe. Cuma nasihat saja nan bisa aden lagiakan ke bakewa angwal.
sebagai tanda kita bakawan. Pandai-pandai sajolah waang membawakan diri di rantau Sawal. Jangan sampai pulau waang tak pengaruh masuk diskotik. Paiba DJ menunjuk-nunjuk langit. Kalau waang basobok beko jo cewek seksi di Jakarta, dilihat boleh tapi jangan direse. Dan nyampang ko waang kayo besok si Sawal, jangan sampai lupa pulau waang joden. Jangan waang sombong angkana-kana juo diri waden. Angisikan juo paket internet HP den 5 giga tiap bulan. Menjawab si Sawal katiko tu, oh kok itu tanah selapa no? Di dalam tuh mah itu kecek si Sawal. Cik lepasan dan kawaang Sawal, sabal muaang barangke naik auto NPM. Jangan sampai lupa ang minum dulu pel antimo agak salapi. Karena dan tahu ang tu pamuntah sarato ja lupa ang minum juo tolak angin supaya ang indak masuk angin beko di jalan. Karena kalau waang beko masuk angin Sawal, waang bisa takan tuik fatal akibatnya. Orang sauto bisa mabuk di bueknya. Karena adan tahu ciri khas kan tuik waang, sungguh benar-benar dahsyat baunnya. Saropo baun bangkai itia. Kalau ang teraso bahaya gadang di dalam moto, jangan sampai ang pancakan pulau di dalam moto tu beko si Sawal. Karena WC dalam moto itu hanya khusus untuk kejamban saja. Angtan saja malaki musbaranti di rumah makan. Dan pandai-pandai saja waang mendakian supir oto supaya waang dapat makan perai di rumah makan. Dan Aden sangat berharap mudah-mudahan waang dapat bangkuange. Ah, tuh bangkuange. Waang kok tidak paham bangkuange itu. Bangkuange tu mau kasihnya duduk dakik cewek. Oh. Bakato Sawal ketika tu. Oke, thank you pono. Pesan dan nasihat waang sepanjang pali baru tadi Allah direkam jo HP den. Kini Aden kapulang dulu pono ke rumah Aden. Aden bersiap-siap besok ke barangke. Kalau waang ledak sibuk pono, tolong juo waang lepas kepergian den besok pagi. Menjawab Aden ketika tu, oh itu pasti Sawal, itu kece ambo. Harilah pantang kamilah pulang menuju ke rumah kami masing-masing. Banda tempat kami duduk tadi kami tinggalkan. Pada besok paginya ambo mantakan Sawal iyo ke Fuloto NPM matuane. Ambo melepas keberangkatan Sawal menuju Jakarta. Keluarga Sawal indak bisa mantakan Sawal karena keluarganya Sawal serentak sadonyo mendapat penyakit campak. Auto NPM lah standby ketika tu penumpang labaran suaran nanya kate auto dan agen auto macek penumpang satu persatu. Dan si tokar ba itu pulo lah sibuk memasukkan barang-barang penumpang ke dalam bagasi auto. Indak lama di antaranya tiba waktu nan ditunggu auto segera ke barangke. Sawal lah siap-siap nanya ke auto. Sawal berpamitan ke bake ambo. Bakato Sawal ketika tu, ambo berangkat dulu pon. Ayo lawal. Semoga selamat saja waang wal sampai tujuan. Bakato Sawal ketika tu. Ala ada ketek-ketek dulu kono. Untuk kembali aja dek perjalanan. Itu kata Sawal. 15.000 ada nyawal. Endak ada pono. Itu kata Sawal. Piti ambagiakan 15.000 kasih Sawal. Piti nyu ambil. Kami lah langsung bersalam-salaman ketika tu.
non sawala nanya kateoto masalah padina orang kan yang pupuknya tanpa ate pamatang masih nidik roda bagel yang masih kaki roda di belakang foto barangke menuju daerah Jakarta. Abi hari baganti hari, abi minggu baganti bulan, abi bulan baganti tahun. Lah 20 tahun lah monyo si Sawal marantau ke Jakarta. Naninyo ndak pulang-pulang ke kampung. Ya ambola dapet kabar si Sawal kola menjadi orang kaya gadang di Jakarta. 30 buah rumah makan padangnya, bininyo ampek sekaligusnya pasangnya kasadonyo matuane. Punya rumah batingkek punya tobakile. Beitu deka kayo si Sawal. Samantara kehidupan ambo standar saja 5 galong ubek rangi tinggal ambo yo dek si Sawal bagaikan bumi dan yo langit perbedaan antara kami jan kena den punya oto bawi oto saja indak tabali dek den kok ada lai babini pulung punya anak surang nan banamo iyo Amel. Kok si Amel konan ka dibilang baru tamat bana sekolah SMK. Agil anak ang tu kaden bano. Anak dan lo kaden agiahkan kawaang. Samo sajo namunyo tu aden magiahkan ikan asin ka kucang hutan. Tapi kita kawan. Kawan iyo kawan, tapi masalahku sangat sakral. Mak tuan Nang Sawal lah banyak berubah. Apa Sawal indak bisa dihubungi lain. Nan keluarga Sawal indak namo pulo magi nomor HP Sawal kabake ambo. Los kontak komunikasi ambo Josi Sawal. Pas raya waji ketika tu Sawal ko pulang kampung surang sajo. Pucuk dicinta ulang tiba itu bananan dan intai salamoko mai. Laden turik cando si Sawal ke rumahnya. Ambo bawa pulo anak ambo si Amelia. Lah sampai candonya ambo di rumah Sawal aden mengucapkan salam ketika itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah apa no? Iya Sawal. Masalah apa no? Ambo disuruh masuk dek Sawal ke rumahnya. Dan si Amelia ambo kenakan pulo ke bake Sawal. Kamila duduk di ruang tamu ketika itu bakato Sawal ke bake ambo. Iku anak kok beno? Iya wal, rancak jual nang yo. Dasar po juang. Kalau ang karo sebentuang. Iya wal. Alhamdulillah anak ambo lai mirip rancak induk bakonyo. Bakato Sawal ketika tu maaf pono salamoko. Ada ndak ado menghubungi waang karena nomor HP waang dek den alata blokir. Mualum aden ko konglomerat tentunya nomor HP orang dan kapitika luar aden blokir. Tu kata Sawal menjawe aden ketika tu kini aden minta tolong ke bake waang wal. Waang kalai jadi orang kayo gadang punya usaha rumah makan padang di Jakarta. Tolong ambao anak den si Amel ko kerajo tampe waang. Amel ko baru tamat bana sekolah SMK. Indah ado deden piti do Sawal untuk memuliakan si Amel ko. Ang sayangilah Amel ko seperti menyayangi anak waang sendiri.
Aden percaya ke waang wal. Aden serahkan amel ko bule-bule ke waang. Bakato si sawal ketika tu. Kalau ba itu kecek waang pono, kalau waang lai sabana-bana percaya yo ke Aden. Amel kaden bawa ke Jakarta sekitar 3 hari lagi Aden balik ke Jakarta. Menjawab Aden ketika tu. Terima kasih kawan atas kebaikan waang. Aden doakan waang bertambah ganteng dan semakin kaya rayo. Semoga waang dapat bini celeng. Amin. Tuh kecek sawal. Kata putir yang salah saya lado kesepakatan. Ambola pulang dari rumah sawal. Datang guang sananya hati ambo ketika tu. Saja di dalam kiro-kiro. Ba itu bananan ambo rasakan mai. Hanya si sawal tampek dan mengadu. Indah dibilang-bilang bana, indah dietong-etong bana. Latibo hari nanti latibo waktu nanti tunggu si sawal babaliak ke Jakarta. Anak ambo siamel nyoba pulau di si sawal ke Jakarta. Bapi sambo jo anak kesayangan ambo matuane. Indak lamo di antaronyo lah sampai cando siamel di Jakarta. Inyo mawai ambo nagia kaba bahaso inyo lah sampai tujuan dengan selamat. Tahun batuka musim baganti lah 2 tahun lamonyo siamel karajo tampek sawal di Jakarta. Alhamdulillah siamel rutin mengirim piti tiap bulan ke ambo sebanyak 5 juta. De ambo ndak perlu siamel kok pulang ke kampung. Asa kelai lancar siamel mengirim piti ke bake ambo. Begitu perhatiannya amelko ke bake ambo. Tiap bulan inyo mengirim baju koko serta baju batik. Plus inyo mengirim pulau ube ramatik untuk ambo. Ado hari Minggu ketika tu sekitar jam 2 leteng. Tiba-tiba HP ambo mendaryang. Kironyo si Amel menelepon. HP bagage langsung ambo angke. Ambo bakato ketika tu. Halo? Halo? Pak, iku Amel pak. Ayo ba Amel. Kok om sawalnya mengecek apa kwa? Ayo Amel, agian lape tu kabake sawal. Ambo pece jo sawal. Bakato sawal ketika tu. Oi pono dangakan elok-elok dewa ang simakkan bana jale-jale. Rencana samelko kada nikahkan. Jusang nikahkan wal. Jo siap pulo le kalau bukan jo Aden. Daripada lape ka urang rancala Aden kamehan. Kalau waang lai setuju pono. Aden balian waang tiket pesawat PP jo bini ang. Waang datang ke Jakarta. Aden tunggu waang di bandara. Aden sambut waang jo taripa sambahan. Kalau masalah lalu waang di Jakarta jo bini waang. Indah usah waang camehkan pono. Lah Aden siapkan waang lalu jo bini waang di hotel berbintang ampe. Kalau hotel berbintang 5, itu untuk Aden jo Amelia bermulan madu. Mendengar sawal bakato serupu itu. Jantung den langsung mengerete. Badan den layu sabala saraso. Aden kane struk ringan. Pangana den raso dia te awang-awang. Saraso bana kapalo den ditembak patu tongga. Menjawe Aden ketika tu. Bana den lo kampa binyan sawal bini angkan ala ampe.
bakato sawal ketiko tuba ajualai ada melengkapi koleksi rekor muri 7 perkawinan ini ala ampe tinggal jatah babini duolai bagawaan tantang itu Tio Ari dan Cali anak waang samelko semakin aduhai aso nyuruh gimana aden kalau samelko lape ke tangan orang bakato aden katiko tu dihancur bana masa depan anak dan dewa ang sawal banyasa dan menyerahkan anak dan kawaang aden kiro waang menyayangi anak dan seperti menyayangi anak waang tapi waang gagal paham taulang penyakit lamuang kalau waang mencelek cewek rancak langsung tagak mentagi waang kini yang pulangan anak dan balik sawal aden dak ikhlas doal waang pabinian anak den karena anak den dak sepantas dak seimbang jawaang waang pola tubang tua bangka sementara anak den baby face manjawet sawal ketiko tu oh ndak bisa lah kadang pokoknya kok itu kata sawal sekadar waang ketahui pono piti tiap bulan nama kirim dia amel ke pakai waang tu itulah piti den kok iyo amel kadan pulangan ke waang abaye piti dan tiap bulan dikirim selamu sarato waang pulang balik baju batik baju koko nan dipaketkan apa langsung inyo matikan dek si sawal lalu telepon bye bye dan sangko bercando iko kucing ayah gadang uang kiro nyawal setelah mendengar kabar itu bini dan langsung kajang-kajang baba lihat penyakit ayanyo ba ale konjoy kawan gaek tarung asam gaek tapi selero tajam Oh nak masuk ang do ang kecen selero dan tajam ba ako ang kulo natasinggong makasiten bukan waang ba ako waang sensitif bana menjadi orang ikut kate aja so sapo dan dai kamen sama serang sorang Jai jangan payah Jai ya kawan dan nampo saya sado